I ngā wā o mua, ko te rohe o Te Puia i Te Tai Rāwhiti tētahi o ngā rohe tuawhenua e rite tonu ana te kitea i ngā takiwā tuawhenua o te motu. I reira te 300 ki te 400 tāngata e noho ana, he hōhipera tō rātou, tae atu ki ngā waiariki whakaora tinana, whakaora wairua, i rāpoi atu ai te tokomaha o ngā tūruhi ki te rohe. Engari kāre ngā waiariki me te hōhipera i te whakamahia ināianei, ā, i te āhua nei ka pērātia anō hoki te kura. Kei ngā tamariki toi mai o Te Kura o Te Puia te kaha ki te hāpai tonu ake i ā rātou mahi, ahakoa koinei te wiki whakamutunga. Yes, it is very sad, especially for our tamariki, because we thought we might be open till the end of the year, but it's just been such short time frame to get our children organised where they're going to next term, enrolling them, going to visit the school so they know what choices there are out there for the parents and for themselves. Ono wiki ki muri ka tae mai te pānui a Te Manatū Mātauranga, e mea ana ka kapi tō rātou kura a te tuarima o Haratua. Ko te mahi nui mā ngā kaimahi me ngā mātua o te kura, he whakatika me te whakarata i ngā wairua o ngā tamariki mō te hūnuku ki kura kē. We just went this morning and sussed out uh, Makarika, so that'll be our new school for our boy. And um, only a small school again, sort of thing. It's a shame that this has to close down and kids have to travel now. Neke atu i te 100 tau te kura e tūwherahia ana. Hei tā te Manatū nā te tokoiti o ngā tamariki e haere mai ana ki te kura nei, me te kore haumaru o ngā whare ki te tae mai he rū whenua, ngā take me kati ngā kuaha. They're not just closing a school, they're closing a piece of history. I te nuinga o te wā he tohu whakanui ngā porohau nei, engari anō i te rā nei he tohu pouri ēnei nā tēnei kura kei te kapinga kēti mō te wā whakamutunga. Ko te tūmanako ināianei ka tau te haere o ngā tamariki ki ā rātou kura hou. 20 meneti ki te hāwhe haora te tawhiti mai i tō rātou kāinga. Um, the good thing about for the kids though is that uh, they got a few mates going from here, so they'll be right. At least they're not going into a new school without no mates. Ko te rongo kōrero ka turakina ngā whare nei e Te Manatū, ahakoa kāore e tino mōhio āhea. Engari kāore e kore he ahuatanga tēnei ka tau mai ki ētahi atu kura o tēnei rohe, ahakoa te ngākau. Irana Smith, Te Karere.